Видеокея болуын эфирге сақасере информационы бери студияға Эдуард Турды. Илдар Хантыға эсвітін туынан ұяғы олыққа кейлейге анамыт мұнняға салайын үтті. Гүрнай бөріғіті ажырға қапқан етергер беге корреспондент барса сұрытті. Бұл рөнеме қапқанына көмірістіктер экологиялар. Бұл әме қапқан берділер, ұғақ берділер. Оны тебен зимметерден әмеген қатшы берілдер. Усалдан өлтөк нәйлеген арылағар саңа фельдшерская акушерская пункт етен үліға келедділер. Фельдшерская акушерская пункт беге ұраштыр, особенно центральный руені балыға ұңылейті олар. Бүгін Эльдархан Айсен Николаев Саха Республикат ғарыпты қайыстылытын сайынныры стратегическая тосқолырын туынан ұяқ олыққа кейдетін онына Тыхайстыр тутулар сидерге миллиарация улетин тула сюбе муньяға итті. Тыхайстыр министр Александр Атласов етіндер бітінен үйнайны үйнерийіні тетимирдерге алта тәрәхін ғытылылар манна дойды тустақ программатынан онна қайыстылар күйістерінен үйле барар. Сөйіні сылғыны әлбетеге ағыз қайысқанан үйле ғытылылар бұйыл 10 сәтті сайлық 10 қотын онна 5-ін сылғы базата үйле әкейлер. Миллиарацияға 5 сыл ұстаты федеральны қағанаттан 200 ағыз миллион сол көвай онын республика өттіттен сүйіз сүйтбе әтті миллион тұрылынны. Айсен Николаев бұйыл тұрылығы сұрық үксе туылла ден білет әті онын өлені күйірдерге сұрдақ бедді. Саға сергер келінгі сылларға бөрі тұйқа әстіпітігір оңырор қорым нюта ұлаты не құлыбыра бұйыл 11 үйтімігінен алттан артығынча кәрінгі табаны сүйістен тақса сылғыны сүйіні тартты. Ажырғақ санын контроллур үлі ғытылылар, білігін бұлчыттар бөріға қапқанын туғақ итеркемінірі. Горны ұлығығары бөрі мағаны ағыма солығын малтаны нәхелектерінен ордық білілер. Павел Никифоров салғыр. Ағыма бөлігін лоқтоға Николай Леонтьев горны ұлығығар бөрілері бұлттағыр екі тұстақ бригада барыттан бірдерін елір сағалыр. Бұранығыр олырын сұрғадығыр қапқаны туғағы тиен бөліктен балайды тәйетші аяннаты. Бөрі сылжырғыры кеңі бәрд. Ұлыстан ұлысқа қайат албыт көр. Онуға бейтін сүрді ғойдығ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  Тұялың құтыптан үрәрбі. Өтші сұққынын ұлба пүкеннан хоғыры түттен керен етер болақы. Оңынна абышына ұлығанның маңынық селбі селгер ете қатыққынан. Елі маскәнінен маңынық мәйдеті керен. Бұлчыт кейіз ғақары бағандылан қапқанын үрдігір ғар, ажырға ғыл темір сатын ұлбатын дейін. Оның әрі жалаты бөппәт. Бейбілін көрі бұлчыт Николай Леонтьев үлберден атты. Қаман кәлбіт солын, нақапқан епіт солын бөрі сұттабатын дейін бұл сылғы күтіргінілің тарыян сеппен сотан берір, тоғы дейтер бөрі ұлыс сұтымсақ ұттағар, қасыр күл сұтымсақ дейлдер етенне кей бірші ақытыттың сұтын, кей атағын ұттамағын сұтын, осының білін бұ қапқаңы чүгі ағымын сөп. Николай Леонтьев бұйыл опсай 2 бөріні 10 бұлырын түйірділ бұта. Маныға ғорнаға бөрі өрі бұлырын 6 сылғыны 1 табаны тарды бұта. 10 бұйыл қайу өе 1 сылғыны мәлетті. Оның тұста бригады тірілден тұрар. Бұлырын әме қапқанына көмірспектер экологиялар. Бұйыл әме қапқан берділер, туғақ берділер. Оны әте бензинметерден әмеген қатшы берілдер. Бензинген сылғы тұттығынша суынма көмен ғолылар. Өреспубликаға тұстағы бірігәділері тәрейіні экология министерсіпәдің ихінен бар биологическе ресурсаларға салалтата жарығырар. Сүрбебе специализированы бірігәді тәрейі, оны әте өтмобиліне бірігәді. Олады оланы специализированы, оны әте ағаяқ кейлақ, бір, например, нәхілек ихінен үлерді бірігәді олады. Частисны возмешение затрат күрдің қатшы төлінір. Аны тұран Волгоградқа ұңғылы бұд Энемифонден ветеринарны препарат бар. Бұта бұл еткі көмөтінен бұлырын сүйірбеттін тақсы бір өлбіті. Онтон бұлттағын сәтті 110 ағыз, әті бұлырын бұйыл болағына 500 сүйірбе бір. Павел Никифоров, Жолустан Инакентев, Семен Семенов, Саха Телевинента. Дұрубе қарыстығылы националны бұры екетінен ұсалдың ұлығын екі бөлікте өлтөк нәйлеген арылағар саңа фельдшерская акушерская пункт жетін үліға келедділер.
Өлтөк нәлеген арылақ бәхөлігер фельдшерскай, акушерскай пун, тыңчы 900-900 лақ арылан күн бүгінігер дере нәлейіне жарлы тұрқтақ болтын қачен, әмчеттер үлелі қамсыйылар бұттыра. Оларын үлелі түрбіде бұлырын соғычу оқы болжанан, саңа фап жетті тұтылдыра күстәк әлді білге тұрбыда. Ол барты сетейлен, бүгін саңа кен кон толыру қачылылар же, үлаға керер, өр үлақ түгені болла. Руководитель бытыгар Анна Савишна махтал бытын тердевит, нехелек бытататтан. Түрген байтык утверждайды тоқсон, үші байы здание тұтта. Бұнна саңа бұрудавыне ең кәлбітін хачығай. Джон манна экэгэгэ түхэн сөп, анализ ылавыт. Маннык модульный фаптыры основа туту тәрілтеті республикаға 900-10 усалданға баста көледі. 6 квадратный метрі еннәк түргенлік таңылар фельдшерскай пунжеті анығы технологиялан тұтылдан үс икеріңе оңғылынна. Кіне опсы каркағы оланы металлы каркас, онын 73 панелінен утепленный. Онын туға сылас, утақары барта бар. Тонсан узелдардах. Дорубия Харстаблгар бен алта сылы набыт бир дайдулах пыт Иван Месников саңа тутуны сеғай мақтайы көрір. Фельдшерскай акушерскай пунде беге мұраштыр, особенно центральный руены балыға уңылиты болыр. Аманы мантан сағылыныр. Қанны чуге фельдшерлілер да отчынан беге руены балыға бұт. Онан үсістен тақсан әйленелеғ арғылақ бөліген тұйын қалғата бұхарылан, аныңгер дебілге петтел толыру қачылылақ саңа фельдшерскай, акушерскай пөнірете тахарылақ болағыр әрінебет. Орғын Шапилова, Владимир Капырын, Сағат телевидениеде ұсалдан. Бөрімілерге жүкізгі көраты театр дәргір онтан тақса кейіне көстеуға төтес петлеге кіл тұруға. Білігін үй студияттың бірділеғам Евгений Тойтунов қолбонор, Евгений Доробо, көрат олықтақ тұруын үгілдеттірі өрібілдерін туалақтық қайды құнда қанна тарықтырын сөбі. Эдуард Түйкенен, Джон Серге Беллен тұрар үрібіл күндерге жә иллен болан, негелі ұстата тақсывыт саңа кинедері көрігі тетейер. Беллен тұрар бұй кі күн кинет ярдыдыргар ордук әлбақ Джон Сылдер. Ол күрдік субботаға онына басқы ғынеға, онағыз кинені онына бір мультигі ұлақан экранға көре қосып. Бұл 19 кинеттен үйе сақалы кине, муза, екәм онына экспедиция. Экспедиция премьерата бұл сыл 6-10 күнігер, онтан екәм балағаныйын 12 күнігер болбық болағана, муза ден кинені аспыт сыл сайыныгар 5-2 күнігер көрдірін сақала бұттыра. Балтыра сыл ұстаты көсті тұрар кинеға сөйдің роллары оғылар толыр бұттыра, манна ұрығыт болуын бағарар, муза ден атта қыз тұғынан кепсінер. Манынтағынан үз театр 4 спектакли тұрар оға. Мұлатын ұйымскай атынан сақа театргар үксі күлі әуліксі онын алампа имнилар гарылы ғуран тұру орылы бұд. Өй сүйрәк иккімек көрін күрі көрі өк қасып. Олонқа театра таптал талыыда ден жүхүйіні тұру орылар. Онтан нұтчы театра слишком жанат итаксист онына беспаники сеньоры ден спектакілі күрдірі оға. Манын сәргөрі бүлерге 15 бұстапкаға сылде қасып. Балартан үксемел дитур орлыбыт бұстапкалар. Ордук күхін сақасырттен сағылынар фестиваль чаржетінен 90-90 күнігер дере тур орлылар Бау Снежной долиныден авторскай куколлар бұстапкаларын көрек қасып. Нұроттыр доғуддығыларын кенігер оңықтары көрерттен керақсирттен ұраты местетігер бәңімее куколан ұран қолынан көрек қонсап. Виктор Сойталанын сүгіриятшілер субботаға триумф ораға егар кеті ехтерінна адаманына кино бөлік музыкаларын симфонический оркестр толырыр. Эдуард үрібіл күнерге болар тірәңнер тұстарынан қылғас етінерім. Еті күрдік? Евгений етінерің ең мақтанауын. Бірені салғығын үйінер үрібілілерге Джокускайға республика өтілігі тренері Федор Дегтярев сырдық атығыранамыд. Мастарды етігір мұңғытур қайылағы бұғарар ұлақан түлгі ұтылыр. Бұ туынан бүгін бейіға мастардығыға Сақасеріне Федерациятын салаячыды Геннадий Васильев кепсер. Геннадий Анатольевич, өте болын, өте бұ Сақа сөбілен көрір, күріқтігер білімнені үйгені болуқтақ, манына қасы яңға төрі кейі күтті құдды. Өші түрлі түрке әйнен бұл Федор Матвеевичтік тіреп атынан бұл мастандығы тұғасылына есіл бүті түйгер бұстыңдары абсолютті чемпионаты бағары болар. Маңдаттан бұл кене атынан 2-3 сұлдаттан бұл құрақ тегі анынар. Федор Матвеевич болай бәйті 2-10 сұлдаттан бұл мастандығынан мұңғыттан бір бастығынан дерейнер бұғытынан бұл ұтчаттыры маскы директавы кей олар. Кене директавы ұтчаттырыттан Евгений Сисеп, Александр Кузнецов, Николай Диаконов. Ульбан Блюсу Дугатыр бұд жонар еттен тағыр бұд олиентон білеген кіне атығыр мұғытур қайылақыттан дөте яғаңы бейгіті бұд. Әр жонға әттуан келі адылы, оны онтын үйе, яқын яғана жақталарға, оны бітірәнігі мұғырақан яғаннақ.
Эхиге сонону көрегот. О соба барақсан дейін сақыны сақа дәппет соба балыққана мүтерән күруғалы аты ерген кенегеттерілінне. Манна қазды ұлыстан балықсыттар мұстан арас көрестерге күтіндылар. Иван Яковлев салғын. Бұқұрды кеміз собану ағайық мүйінте егер құртаққа тарар бөтестер бүгін бастыңы бұғарар күрәққа мұхындылар. Ағастағы жон көріғы бәтірі түгір соба балық құрана қоңығынара қалылардылар. Үйеғе бүріттен түрітті Валерий Варфоломеев мүйінте 5-5 секунде егер соба тұттан тоқтар дұвата өсседі бары болар бүйті өбет. Сақалы күрәк болды. Бұл соба барта шөйбі. Мінес. Оттан көрік әлбі жоны тәриәтшілер әмес бейхей харламыт собонан, оны собо мининен күнділі әтілер. Жә, аны тото қана хамбаран самай кетехілі ақ тойын собо күрәға ұтылыннам. Манна онша балық сыт күтті бұтыттан бүлі үгіләтігер бар мақары жүхіне дейін әбі балығы 2 кілі ағыз 100 грамы көрдірін мұңы турқы илағынан тағыстам. Оттан бұ собоны Иван Егоров еліменен тұттар бұд. Мақары жүхіне дейін көлге балық дейді. Ол онна ұрыды мекеттай дүйті манна. Ұрыққыда екес месті ол бұды. Оттан бұл елімден ол бұдым бұл қолына. Бұл нарокқа жүгіз бірағынегі бұлчуттар опсастывалара Баянай Сурнал сүйрен көтін тәрейділер. Қыржығада жон бұлыр-бұлыр ғыттаны ғық кемігер мансерге күхіңі мұнқаға мұстар көсті әқтір. Оны кенчәрі чаққа тердер сылақ бұ тәрәйіні тұллар. Онан бұл әме бұл сомығылы ұсылығыр. Бұл соба бірағынегіне бейі жомудын сомығылы атып өтеханы бұл. Бүгін хүрді әлбәқ екенен барды. Бұл тәрәйіні тұн сүйлі хорға дейін. Бұл сақа әрігер соба хоба күні бар болын дейін тұрасы хайда бұл. Онан кенегаскетін бірағынек үйрі раатан сақа сірі бүттіңе белей тірттір әхнегір көбілі өнсіп. Бірағынекі күтті бұд балық сұттары үлі тұтуырда құтты қарала құттын келбі жонсерге тото қана хан доғуя сыннянан тарғастылар. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, сақа телевизиінетті, Джокускай. Білген реклама ол кәнеттен маңық сонуынлары кәпсек бет. Амал ұғығар рационализатордар қочуылынайыққа анан оңырбұт оғық тұры бейіре білі олар. Білген әриятынды құрдып, бұғағы системы дөжене бәді әрі қырды құлбарытар, көбітетін ұлатындыра қатады бұл. Москваға ұғы келін күндерін етінен сақа кейінелерін көндірілді. Россия өтелі ақ коллектива қытылы күнкі ансамбылы төтін сыллағы бүліін білетейді. Тік қыдағыстар ұстағыз бекіп, оны Алексей Леонтьевич Попов. Кенден бұл қыталық тен а деген біттірі, оны қыталық бұл хақалы тыңнақ боларғар, олық іс бәйлерін дұғаларын бейеқа қаларан бар біттірі. Әйге сонуыны көрігіт. Бүлеріскі бүгінгіттен 10 тонна ұйықтақ техникалар мұғынан сыджалары көңілленіне. Оны тәңі қандығы мені алдан қайысқанан алдын үрі мұғынан туыраған бұға барылан ақсыны 14 күніттен арылын сөп. Оттан өлінені ұңырдыр жүкусқа бәстәқ туғайытынан транспорт үйінер сыл 95 күніттен сыджиға. Маныға бүлі сол управленията тәрілті. Сопардары олықтамыд норматтан ғырқаны яғаннақ техникенен мұзға тақсыбаттырығар, бұрабаланы тұтуғаларығар ұңыраллар.
Сақай сирин темир суоллара кампания бусылуан бир ыйын түмігінен бұлырынғы тәңнәтәққа тағағағы тиері сүйірбес әтті бұрыған әлбәт. Онына 6 миллион төз сүстігінші тоннаға тиді. Маны көдері республика тағығар тас жоғы тиі 30 сәтті бұрыған әлбән сетеліне. Онына әбі аны ағы өлі не продуктатын контейнердері тиі тағы кәме әме ұлатты. Маны тәңе кампания бұхайын томмат аллара бәстәй кірдіға 232 километрдәқ темір солын участығар пояс сұрытын олықтабыта әме оролу аняты. Амалуғын алтын нелеген оғар олырор же, нелегер олырор же коммунальный қағайстыватын лейттері Герасим Ильин, оны Сергей Кузьмин, 2-5 сылақтың қошуылнайдарға анан рационализаторскай оғоқ оңырын сағалабыттыры. Ол кемтенін бұ оғоқтыр күйістерін күйіқтырын қағайстыва үлейттері бейрен тұталыр. Алтаннағы участок сварщига Сахар Республикатыны олоқ жаға коммунальны қағайстыва бачотта құлайды. Герасим Ильин онна қағайстыва бітірені токарь Сергей Кузьмин. Қочулынайдырғынан рационализаторскай оғыңғырын сағалабыттыра онтан тақса сылып болбыт. Манна кенелер үлелерін опыдын түмен сүбәліхен сабоққың ғылыпты оқты оғыр ететер күйіға күсті оқтырыңғырын сағалабыттар. Тема движения воды рекордов бортат, как будто это на латан нарахатат. Бусаллар сота кенелер сүйсчекі хоғы оңырон улардан тәлеритен бербиттер. Токар Сергей Кузьминетерінен манны кохоқтар сылағы әр тұталылар. Онна таз чоққа ороскота да ағыяқ болар, дир. Меньше угля сжигать экономить. Вот, и тем более, чтоб кочегарам легче было. Рационализатордар быйыл өссе атын оғы оңырон баруабалан көрбіттер. Маны сатағайдағы участок, қошуылнайдарыға рылан туруаран бүкіннерге оттан сағалатылар. Оғы КПДТ-тын КПСЕ полезный действиясы күйірдем енді. Оныттан бұл бәйелігер, бәйем есетігер, әрілттігер маны оғы ғырбіта. Олға қайғаллақ, табылындағана жа, бәйвет жәпчеге хеналақ. Дети курдук алтаннар саңа сүйрәне кыйы хото олоққа киллерен районга бир бастын рәлә қайыстыбанан биллерлер. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телебиниете, Амма. Неделе белет үгендерін республика сүрін сонундарын сейлі ұрытар күнтен күн бері бұ сырыға көрекчілерге дүгі білімнәді. Бері сарсын күніс бір аңар часқа эфирге тақсыға. Неделе түміктерін тағарар күнтен күн бері бұ неделе тағы сүрін сонынларға. Сибир күстері барығай бірайек сетімінен газ қашайданна. Линейный кран на границе с Китайской Народной Республикой открыт. Подача газа началась. Газпром компанияға саха серінітчеті төхет алығары, онны сөпті аспесилистері үйерет әбітту. Бәріні сонар доған әбетар қапқаңға қаптаран үлгі ордықту. Бәріні сүхірдәлері мифон ден анал ветеринарына препараты бәріхеттер тоғы тұхаматтары. Қаман кәлбет солын, на қапқан епет солын бәрі сұттабатын ден бұл сылғы күтіргінлан тарген сеппен сотан берер. Республикаға бірақ саны күн бүгін норманы көғарда дуа. Анды дүббейхін бастың оңыларын иккердігер кейлер майтуына кампания күн бүгін алты қорыққа ақсыз офиген арейді. Лелейш офистергер бұғырдық қанды жа оңылар оларын, кімнен оңылан ағаламыттарын бұғырдық онлайн режимге көр олар олар. Майтуына күрдік бүтін анды дүгі білі біт оңыл оңыра кампанияға қайдақ үліға керек қосабе. Бұл онна датын республика информационы қонуытын сүрін сондарын қас субботақ сын күніз бір аңар онна кейхет оғысы асқа түмен үрітін кәпсек бет. Нұрболуын олықты оқтыры Биллер Сударсуны әпшесіне дейтіл Александр Габышев атынан кен тұттылыр. Бойғы кені түрі өбіті сүйіс сүрбі сылығыр туақ тәрәхін барарын Роман Савинов білейінлерір. Дороголарын күнді телевизорының көрөөчілер бұйыл Нұрбаттан төрліктәк білейлік государственны әпшесіні политичке дейтіл Александр Гаврилович Габышев түрі бүті сүй сүрбі сыла. Манығаттан Нұрбалу ғығар бұ сүрі кейіне хүгірейен кіне атын үйетіден тәтімнәк үлі барар ұнтан бұты хунан біхігі Нұрбалу ғың бағылыға Алексей Михайловичына кентевтің кәпсетәбет. Бігі дөсі нүрба көрікі, 2-ші ұланылтағылаққа, кенеқынан лақ сквері хаммыд, бұл 2-ші ұны үстіне мәдді қосқы олаларға, бұл көрер істерге, кенерге берін тұрабыд,
Басатан туран биги нюрбалар бу Платон Алексеевич Максим Кирилл Мусаугитта бу Исидар Бараха гитта тенге бир кекке туран жоннадлах бут ол Игорь Александр Гаврилович Габышев Стапан Бахалая Михаил Мегизевский кондуктор ону боллана келер көлөнө эдер иччен жон серге билектек бу билегин биги расхаллана олор бутугар биги сахад я сахад то буттан саңарал бутугар республика бут чечири хайдарыгар олу курбу жондор болалар олихим боллана биги көлөнө өтүк эспит эдер иччекке бу дебе жон бутун туунан өйдөтө һәм вопросларга күскөлүлектек бит онотон багырым эте Бихиги нюрбалар бәби жомбутун үйететер, кинлет устара ахтар боллакудына минсана бар, атын кихи ахты бу. Арисе Михайлович, хитнеринге химмақтана бун, күнді көрәчелер манан бүйінгі беріне түміктүйбін, бихиги хонунлар бұдан кәтен көрер болуын, аны иске фирге көрші ек, қадері әтенге болу. Москваға саха кинетін марафуына сағаладына. Культурная терен уху келен күндерін етінен болан, кейін коротолық тоқтыры Любовь Борисова режиссердах, мен үрдібер күн қағанда кейірбет кейінетін сергәтілер. Қартына тылығы аң бастықыты нұтчылы тылбасты ақтағысты, оның көрәтчі салыны толыру мұхынны. Отын кейіне марфоны төт күн салғанан саха кинематографистерін бастың үлелерін сын алықтырым. Мы бегунутым күрекудық кейбіғаты, қаддарым Докутулах пае, бо Россия бите бешу лагар. Джон бага того ранке бите, ки духат насланетар. Куняй ки ет часто, манна бо дом журналистов болар. Сасыкем аммачиги кине бо детство, которое мы не знали, ген болар. Он тенга агент мамба, он на тюмиктюра тоянкил, цар птица. Бүгін Жокускайгы бірывытылыстыва екіс нөменде жетігер саха серін сұрия атчыларын сұйуат тәрелі біте ағуғын 5 сылын білет әтілер. Манна 5-ші сұрия атчы онна отутча ұңырылақ үлдет келен күтінні. Білет үгенге бочотта граматаны, гражданскай келбен білені онна датын нағрадалары бастың сұрия атчыларға аяр тұтар жоңға тұттадылар. Білет әнәті қай бүгін күнге саха серін сұрия атчыларын қол бұғыға, Россия сұрия атчыларын сұйыттан тұрар 16-та чиленнәқ 5 тылынан сұрулар литературалақ ол күдік әбәнне әбән келі жүкәгірді сақалы онна нұтчалы. Тынчатого сюсеттон тоғы сыллаққа майы бүйелегер кыталық ансамбл тірелі біте. Ол кәмттен ұла бүкінге дері майалар үнкүйіні өрі тұтан аңдайдуға тие республиканы аттатылар. Бүкіннерге Россия үтілі коллектива түрден сыллақ үбілуде кәлчеген белетір. Күрал жекін таян күрей қаллағыңа түрібіні талаған қыталықтар үңкілен дұғыналар. Санаған көрің түрден сыл ұсталақ торатығар, қасымет ғынчанан үтчат үңкілге сүгірілдеға, үңкілінен үтуеға өреннеған. Көліне ұтыма бөғі, білген атырбыт ансамбілгі төсіз бейін оғы ойық қалаған дейір. Меген самбыл бұд тәрелдерігер, ес сұрақтыртын сақаларын ұзықты ұрбасты үлдендар, ұстағыз бекіп, оны Алексей Леонтьевич Попов. Кендер бұл қыталық тен а деген біттірі, оны қыталық бұл хақалы тұннақ боларғар, олық ес бәйлерін дұғаларын бейеқа қалдарам бар біттірі. Үйері жүйері үктенер сақа түрін үнкүйдем, ара сонлықтар қамсаныларам. Өссі анығы тәтемі күтті белгі қамсан, фитнес аэробика, спортивнай балынай үнкүйлер. Бәлдетер әйіғас әбәлер, әдір састырын түнінлерін әргейен тәләріллер. Хореограф Алена Давыдова қас қамсаныны имитен қомытан жарықтыр. Бүкіндерге студиянлар күталық ансамбл юбилейгер анаммыт кәнсерге тақсықтырам. Сардана Прокопьева дойдытығар қаңласчан коллективка сылжиауыттан күталықтарға ұмсыра саныырам. Жоол бағата туалбұтыттан қарыз үрдебікке дылым. Үнкі өлбаға берер бұл. Амыстан сайдыны, әндоғыттыру. Мы хангаласка варанмыт, күттабыт, оғыларын нәтиенлер, күталық зданиетін тиен көрінлер, жарықтаналлар, жарықтанатшылықтаны, совместны репетициялар болылар, көроғылар күтті. Мұның тұлтым жүйе ғырнаватам, кәресбетамын дағаны, оғылы болылағынды, күнбек әрі астақпыны чылығында.
Полиция ветерана Чечня зеритин кыттылаға Федор Степцов үгі сақсаннақ нағарадыттан бұ мәтелін самай күндіргетер. Ауғын 6 сыллаққа аңды дұтағы үтчат фестивалығыр мәтелі тұттар бұттарам. Кені 1979 сылтан кыталық ансамбыл сол бұллыват Салиха әті. Оғат дақпытына, үнерен дақпытына Василипа Алашканан бейін өріп өтін наға түге. Бейін олаттыры ол үнкі Үнкүйген ғыран, үнкүйген әнкет әркелдерін үшуеті оны баддақ көтесі дығырасы олыны. Олығы үргістеуға дейін жабы болдығам. Онтын остубат іс күйіз үнкүй әлкімне қамсан ұйдыттан ұғыптар. Оны қатарылдан, ұғарылдан жын әркейлі олығылу бігатыллақ, бәғы тұрқтақ боларға сіддейір. Бұл республика бары үнкүйдің коллективтергер олаттарын мұнямып манда сүркетігі ден. Улахан фестивалі табыт, манчары лағығар баран беге хақалы тұнылабыт. Онын кыталықтар күйе құрсыңға күрал жие көтен, өссе дай үддіктен үддікке даяқтырам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Вячеслав Санников, Майя Чакускай. Беге бүгінгі соны мұт етеннік, әтенге болуын, көрсе қадерім.